Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aijja 10 tarík February 2020. Añí onorar bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja cómbare añí Arkan Times ottu onorar hañsé kessú hóbor báttir hoiyum buli házir óiyi, ziyán niki Rohingya koumor hálot ókkol Arkanor zominor mazé óite ar duniyaidarir mazé soledde éilla kessú mamalar loiyóre. Foila cúrut hoiyum de, Rohingya ókkol Arkanor zominor mazé asé de, hítara ehóno din dheili perecanir mazé asé. Mog bagi edde Bormar govormentor lorair zoriya ódode musolman ókkol, Rohingya zati ókkol perecanir mazé adde, dukkór mazé fori táikke, zinor niki honó ekkán címa nai, honó ekkán furanti nai, héilla foijjonto ói giyói. ICJ court ottu ziyán ekkán professional measure, emergency Rohingya ókkolor uore genocide or zulum soledde inore tíya goráibolla buli Bormar govormentore héilla order diyé, mogor Bormar govormente continually gorát asé non-stop genocide or zulum ókkol. Rohingya ókkolor uore ehóno zulum ókkol soler, honó ekkán fura tíyaibálla honó ekkán kessú nai, héilla zulum ókkol gorát asé. Inor mazé aijja 10 tarík binna 4 baze Choktor Radana, Choktor Radanar Tongwe farar mazé kessú Rohingya ókkolor uore ódode Rohingya gura gura fuain ókkol ar uggwá maiyafua yó gail óiye de asé. Zine niki zobordos zulumor mazé, perecanir mazé, héilla Choktor elakar mazé asé de manúic ókkole zeilla tokolif adde perecanir mazé asé, ar lorasora gorí no farer, bazar sazar gorí no farer, ítarattú há fiyalla muckil, ham horosolla muckil, héilla thaimor mazé foijjonto Mog bagi adde hom zagar mazé, yani zaga híyanor mazé hom musolman, hom Rohingya zati asé, Mog beci tákile yó ódode Bormar govorment loi Mog loiyóre zin niki lorai soler, hínor mazé ódode musolman ókkol gailor mazé perecanir mazé asé. Gail óiye de héçe bútore Rahinuddin, bafor nam Rahimullah, 15 bosór gura fua. Fehima, bafor nam Mahabu, híba óiye de 13 bosóijja gura ódode. Héilla Nuer, bafor nam Shobbir, híba óiye de 3 bosóijja gura. Hítara gail óiye, átor mazé, théngor mazé, matár mazé héilla duk ókkol faiyé, base ne no base biccác nai, héilla foijjonto ói giyói. Hítarare saito giyé de hítarar uggwá garar bútottu, ziba niki Khaleda, bafor nam Nurul Hok, 50 bosóijja boc, híba yó binna 8 baze saito giyé de héçe, híba yó duk faiyé, gail óiye ódode hátiyar ókkol Mog bagi adde Bormar govormente estemal goredde hínor mazé. Eilla wokto inor mazé yó, ze zagar mazé niki hom musolman tákile yó ódode Bormar govorment adde Mog bagiye ze niki lorai ókkol soler, hínor mazé ódode ki soler? Rohingya ókkolor uore zulum ókkol soler. Arkanor zominor mazé zeilla niki internetore bon gorí di, Mongdo, Busidong, Rasidong zaga hínor híkka Mog bagi adde Bormar govormente Urustur lorai ókkol soler, Urustur lorai ókkol soler de héçe Mog bagir hé saidottú no marer, ar Bormar govormentor héntu no dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal goredde hínore duniyaidari yó hínottú cekayot ókkol goredde asé. Mogor continue mamala ókkol jari raikké, zulum ókkol héçe fakka zukkaiyóre Rohingyar uore forer. Arekkán hóbor óiye de Bangladecor zomin ziyán niki Rohingya ókkol asé perecani zulumor mazé ódode héçe yó hoilla perecani zulumot buli hoile terfalor tole, terfalor zulum, héilla roid foille roidor zulum, héilla kua foille kuar zulum, cit foille citor zulum, sari mikkáttú ódode perecanir mazé, yani honó cánti sára mojburir mazé asé de héilla Rohingya ókkol, hínor bútottu ekkán beci zoruriya hítarar hañsé ekkán message, hé kessú Rohingya ókkole hínor bútottu no añáráre zanadde asé, ar hítarar kessú faraille araille yó zanadde asé. Hínor gula hín kéladde hínor mazé baáttuare faida gorer WY Chaudhuri gore de Bormar mazé bútore táki giyé de héilla kessú manúic ókkole. WY Chaudhuri gore de héilla zin niki Bormar govorment loiyóre kék gorí táki fare, yani milaiyóre táki fare, ítara dháke dháke táki fare, héilla manúic ókkol, zine niki WY de asé, dhoóñr dhoóñr guardian ókkol. Hítara óre Bormar mazé asé de, ítarar loiyóre, govorment loiyóre hotábattára hoódde, hotábattára hoiyóre hítarare ekkán lalsi der, lalsi híyan ki buli hoilé, hoóde tuáñrar manúic ókkol ziín niki ziyólor mazé golai zai, ziyólot golai zai de manúic híinor femilire zodi Bangladecóttu wafes tuáñra anái faródde óite gilé manúic híinore añára eri diyum, héilla hoiyóre. Tóile híin hon hon farar, eán ki gorí hoói, Mongdor uttor saitor, ziyán niki Cheyu Pieng Keribarang buli hoó, híanottú 70 gua foijjonto family zaibolla redi óiye hoódde illa ekkán hóbor aiccé, ziyánor niki nam geram hítarar sobut fothó wagaira loi añárattú asé, mogor ehón foijjonto añára híinore broadcast nogoríyum, híinore maincór muúntu nodeháiyum, hítara incáallah manibó buli añára acá ummid goríyum, ziínor zoriya niki ekkán Rohingya koumorore ódde genocide or zulum iínore hítara zoriya, hítara yó tíya goráit fare, eilla ekkán mamela. Hoilla tíya goráit fare, yáni hítara zodi Bormar governmentor ziín niki tabbe ókkol, keppa ókkol asé, hítarar sáñt loiyére, hítarar hotá funiyére, misá zutha Bormar governmente din bodin hoódde asé, tuáñra hoi faro. Rohingya ókkolore eriyére Hindu ókkolore foijjonto Bormar mazé cánti noder. Mog ókkol ziín niki asé, hítara foijjonto Bormar government loiyére cánti nai buli hoiyére lorai ókkol ziín egeda gorát asé. Tóile ziín niki ziyólor mazé asé de manúic ókkol híinore eri dibo buli hoiyére tuáñrare ze lalsigun, ze mamelagun dahár gorér, yián ekkán misá zutha hotá, honóddin eri nodibo, honótkeda híin de asé biccác zaibar nái. Tóile Bangladecóttu onora eggúa family, eggúa person, eggúa maincé 20,000 thiañ, 30,000 thiañ dóre Bangla thiañ hóssa gorí goríyére Bormar thiañ de asé, 4 lak thiañ, 5 lak thiañ, 3 lak thiañ héilla hóssa gorí gorí, ziín niki eñtó serang ókkol, tuáñrar giya ziín niki document ókkol asé, iínore Bormar governmentore diyére, héntu cáng gorí goríyére ziín zaibolla redi óiyo, héçe aró kessú kessú gór ókkol nái, cóngor kessú family ókkol asé hoódde yiáno hóbor faa giyé. Tóile añára beggúnor de asé manúic ziín ziín zaibolla list adde redi óiyo, hítara beggúnor full information añárattú asé. Añára híanore ehón zahér goittó nosair, hás goríyére ze manúiccún 100 gór foijjonto, 100 family foijjonto ze lalsi, WYBR ir lalsi loiyére onora zaibolla kucíc gorór, soór, onora odode fáñdot foribá, onora odode perecanit foribá, onora odode MVC loiyére, ó ziín niki Lapu Geng sekkeng asé, Ngokkuya sekkeng asé, zeçe niki siyólor girá diyére raikké héçe loi zaiyére, duniyair muúntu ekkán tamacá dahái, manúic ókkol wafes aizar goi de, sóiya buli hoi tamacá daháiyére héçe gólai dibálla, Bormar governmente sahara faibálla. Héilla ekkán onorare yián de asé, hítara hámaká cúaric goijjé, Rohingya ókkol, baf báiyain ókkol, kemfóttu óite, ar kemfór baár kúltu óite, ar onorar fárailla maincé óite. Híin ítara cúaric goijjé, hé motabek onorare mana gorá zar, onora nozaibálla, onora aró kessú din sobor goró, 4 mac furaite beci deri nái, professional measure order baade kiyó no yián só, yián sai baade, onora dekíba hút ba hút, hoilla no hoilla, zagói foredde ne zagói no foredde, zagói foille beggín ek kuáñti zaibolla, héilla ekkán rasta goríba buli acá ummid goríyére onorare hoódde así. Arekkán hóbor óiye de, Bormar mazé ehón onorare yar age hoilam de asé, general election, zibá niki Bormar governmente mazé solibó. Héçe military government adde NLD government, duwa government asé, híinor bútore hodún hítara hítara ekzonore ekzone felaibálla, arekzon zitibálla, eilla hodún plan policy ókkol gorédde asé. Plan policy gorédde héçe bútore onora hoi faro, NLD re sáñt no di, NLD r uldha military r sáñt de buli hoiyére, military r banaiya hodún manúic ókkol híine ki goijjé? Gotá háilla Cúedigun zedittú loti bout dure foijjonto, lamba foijjonto, long march goré fán gorí áñçi áñçiyére 1000-or uottú Mog ókkol, Bormar Buddhist ókkol, Borma ókkol, koum ókkol milaiyére hítara hortal goijjé, ziyánor mazé niki añára military governmentor sáñt así héen hoiyére. NLD governmentor sáñt nái héen hoiyére. Military government óile añáralla buli bála óibo, decólla buli gom óibo héen hoiyére. Tóile kéla héçe bútore fúde Rohingyare loiyére kéla soledde no, tará tarár bútore yó kéla ókkol soledde asé, ze kélar mazé niki hítara hítara ducmon ehóno dhoóñr dhoóñr bonibar mamela ókkol óiyer aiyér. Aung San Suu Kyi ye military basaibálla buli ICJ r mazé giyé de asé. ICJ t zaiyére defense goijjé, ICJ t zaiyére iín no, genocide ódde no, military zulum gorédde no, eilla dhoilla bodoilla híbaye. Iín decór hodún publicity lla, ar decór military re birai fare né saibálla, híbar hé side ot gorí faribálla. Decór mazé uggúa de asé híbaye yar age, ze niki ekkán nam hamaiyé Nobel Prize faiyé buli hoiyére híbaye yaiyo, e hoilla hodún drama ókkol goríbálla gil de asé. Héçe ódode Bormar governmentor kessú banaiya guló ókkole, ódode military ókkol banaiya ókkole ki gorér, NLD r uldha Cedi gun zedir héntu dóri horotal ókkol gorí gorí duniyair muntu dahár, duniyaire, inde asé militari gom de, héilla sáñt dibo buli hoódde asé. Héilla onora dekór, zin niki horotal ókkol goródde hér bútore. Tóile añárar Rohingya koum zeilla niki ódode perecanir mazé zindigi bór así, héilla perecanir mazé no tákibella buli añárattúno hodún bicí ham ókkol goríbar zorurot. Zeilla niki Bormar, añára Bormar manúic hísabe Bormar mazé sole de hodún hodún mamala ókkol só. Honókkeda partir sáñt diya foruk, honókkeda mamala ók, honókkeda Bormar governmentor zeduggún niki gom adde hóraf asé, zettór mazé niki ICJ r mamala ói aiccé, hétte ki ói giyé goi? Furussat musolman ókkolor hélaf ói giyé goi, beggín Bormar governmentor sáñt dóiya ói giyé goi, Bormar governmentor zodi ducmon óile hítara. Te héilla Rohingya koumottúno hoduggún manúic asé, hér bútore hoduggún, hodún ham goróiya asé. Yáni, zodi házaror mazé ekzon tuwar dóite gile faribó né? Mogor Rohingya koum zin niki asé, ín beggínottú kucíc gorí za foribó, nizor right faibella, nizor hók faibella, nizor decót zai faribella. Zetodin foijjonto añára añárar decót zai añára cánti gorí tái no fari, etodin foijjonto añárattú hámaka inde asé Rohingya koumor mamala ínor mazé, ham ínor mazé, keén goille ekzonore ek báiyore ek báiye buzái fariyum de, ek báiyottú ek báiye cíki fariyum de, ar ek báiye ar ek báiyore buz diyore Rohingya koumor ham ínor mazé juri táki fariyum de, rakí fariyum de, eilla ekkeda bicí zoruri buli Rohingyar murubbi ókkole hoódde asé. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Incáallah añára hotukkún baade goríyore areggúa topic loiyore añára ekkeda añárar bái Kone Selle loiyore eggúa de asé interview solibó, híba onora kissúkkún time baade sai faribá incáallah.